잠시 후 손은 든다. 경로 안내를 100,000원? 나 이거를 한번. 신세계군. 수학권이 있어요. Baby, you thinking it? I got big goals, baby. Ain't where the money at? Look, I just need your info. Pronto, I go and get it and split it with my kinfolk daily. And I'm the type of you that might change my number on you. Yeah, that's how you react when people took a slumber on you. Pretty brown skin, baby. I can see the summer on you. You see all the bread, and I know it make you wonder, don't you, don't you, don't you? Ooh, I ain't surprised at all. Seen them rise and fall. Went up the mountain, it wasn't hard to climb at all. At the top, I found some relief. I finally got some peace. Carry on, but please don't mess up the mood. Yeah, I worked too hard for it. No, I need to beat it before you mess up the mood. Yeah, ooh, I worked too hard for it. Only need it, so please don't mess up the mood. Don't mess up the mood. Don't mess up the mood. Yeah. 물 왁스? 이거 비 올 때 불편했지, 사이드 미러 보는 거. 맞아. 나 그거 불편했어. 와이퍼 닿는 데는 하면 안 돼. 그럼 뻑뻑해진대. 여기가 제일 중요한 데잖아. 맞아. 이거만 하면 끝이야? 네, 저는 그만할 거예요. 제 거는 끝났습니다. 끝! 티볼드 끝! 아, 이제 고생했어. 와, 내 차 진짜 더러워. 하세요. Yeah, yeah. Don't mess up the mood. It's so crucial, I gotta keep it. It's in the ass everywhere. No, it's not a secret, and I bet they didn't think that I'd ever get it. Everything you done, I get it. Like I'm dreaming, I live it. Coming in, how you better get out the kitchen. I can make it hit on whatever you kitchen. 아래로 내려가듯이 눌러. 그것도 눌러. 시간이 없어. 뜨면 내리듯이. I'm not surprised at all. No, it ain't what you need. Come on, just pay the fee. I supply it all. Went up the mountain and it wasn't hard to climb at all. At the top, I found some relief. You see, so please don't mess up the mood. I worked too hard for it. No, I need to beat it. Oh, you mess up the mood. 그 비눗물이 아직 그대로인데요? 하나 더 해도 돼? 없어요, 돈이. 없어? 네. 그래, 돈 있어? 있어. 아. 같이 와요? 네. 어떻게 해? 카드. 네, 터치. 카드 터치. 현금 충전? 현금 충전? 아니, 들어있어? 소리가 왜 나? 이거 눌러야 되나? 지폐를 넣을까요? 나 한국말 못 읽나봐. 갑시다. 네. 왜 이렇게 어려워? 세상에 쉬운 게 1도 없죠. 해볼게요. 아니, 천천히 왜 해도 이렇게 돼요. 세? 원래 센 거야. 그래야지 이게. Don't mess up the mood. It's so crucial, I gotta keep it in the ass everywhere. No, it's not a secret, and I bet they didn't think that I'd ever get it. Everything you done, I get it. Like I'm dreaming, I live it, and I'm coming in. How you better get out the kitchen? Yeah, I can make it hit on whatever you pitching. 여기 비누 그대로 Baby, 있네. let me fill up whatever you missing. Oh, you like it up at the top. It's a better view. 어디 더 하고 싶은 곳 있어요? 된 거 아니야? 한번 보고. 자, 제가 한번 보도록 할게요. 오, 괜찮죠? 처음 한 거 치고는 잘했지만 잘한 거야? 네, 우리가 너무
당황했어요 처음에. 그죠? 너무 당황스러워. 근데 어차피 저렇게 이게 셀 줄 몰랐어. 걸레로 닦으면 깨끗해지니까 비눗물만 없으면 돼. 마음에 안 잘 붙어. 보이지? 극세사. 극세사. 일단 아, 나 완전 이상하게 됐네. 괜찮아요. 자, 우리 지우 씨의 주차 실력. 따라라라따라. 통과를 한 거랑 안 한 거랑 차이가 꽤 있다. 나는 아까 닦을 때 엄청 막 이런 데가 더러웠잖아. 좀 빨리 할 거야. 오케이. 핫들, 빨리. 핫들. 와, 엄청 잘해. 너무 열심히 하네. 딱. 와이퍼 올려. 다 올려. 와우. 뭐라고요? 했는데 나? 이게 잘 안 했어요. 했는데? 이게 괜찮아. 이거 닦으면 돼. 아니 왜 이러는 거야 이거? 이거 뭐가 묻은 게 아닌데? 괜찮아. 아 묻은 거네? 힘들어. 속상해요. 오, 깨끗해. 만족해? 세차를 할 때도 차 조심해야 돼. 그러게. 정신 차려 있다가 치이면 아프지. 이것도 안 뗐다. 나 이제 이거만 하면 될 것 같은데? 나 이것도 원래도 나 집에 가서 갈까? 괜찮아요? 이게 다 한다고? 이게 끝이라고요? 제가 드릴 게 있어요. 제가 아까 했던 물왁스 있죠? 제가 그대 선물로 하나 가져왔어요. 정말요? 네. 따라라. 자, 열어보시겠어요? 오. 누가 보면 프로포즈 하는 줄. 그러니까. 포산 나와요, 포산? 자, 잘 쓸게요. 좋아요. 이걸로? 네. 흔들어. 오케이, 닦아. 한 번 더 하면 안 돼? 안 돼. 차 박살나는 소리다. 왜 이래? 뭐야? 어디서 나는 거야? 야, 이거 뭔 소리야? 내 것도 건너냐? 내 것도 한 번만 해주면 안 돼? 이렇게? 안 그래. 뭐야? 된다. 원래 그런가? 정상이거든? 정상입니다. 우리 차는 정상이었어요. 아, 나이스다. 근데 나는 그런 소리를 처음 들어봐. 나도. 중요한 게 있어요. 뭐? 이 물왁스는 우리 사이드 미러 방수. 원래 이게 위주지. 이거 한번 세차하고 나서 이거 하면 되는 거야? 그 이렇게 닦이면 여기 봐봐. 보면 안 닦였거든? 보여? 왜 그런지 알겠다. 주머니. 아니야, 이거 비싼 거 맞아. 내 생각에 그래. 멍청했다, 진짜. 그럴 수 있지. 너무 가지고 있더라고. 뭐냐, 이러면 말아봐. 이게 뭐지? 정말 생각지도 못했어. 그치? 어, 그치. 그렇게 하면 돼. 고마워. 나도 잘 쓸게. 끝! 자, 끝. 아, 깨끗해. 그리고 세차 끝. 알겠어. From the pain, hide from the shame. I feel it in my body. And I just can't let go. 다시 Tears 왔어. doesn't flow. 야, 미쳤어. 대박이다. 야, 진짜 크다. 야, 어떻게 여기다가, 우와, 저 경치 봐.
미쳤어. 야 완전 좋아. 진짜 너무 좋아. 우와. 근데 뭐가 없네 빵 종류가? 식물원에 모닥불에서 구워 드시는 거. 아. 꼬치류. 와 모닥불에다가 미쳤네. 우와 이렇게 가져가는 거구나. 귀여워. 귀여워. 우와 진짜 예뻐. 주차장도 넓어. 진짜 커. 여기서 먹는 건가 봐 이렇게 해서. 야 불멍 때리자 우리. 대박 여기 의자도 있어. 헐. 어디 앉을까? 헉, 여기도 예쁘다. 엄청 어둡다. 어떻게 이렇게 할 생각을 했지? 개구리 소리가 진짜 개구리는 아니겠지? 진짜 개구리인가? 개구리 같은데? 개구리가 이렇게 많아? 멈췄어. 재밌겠다. 제표 모아봐. 이렇게 떨어지는 거 같지? 녹는 거지? 녹은 건가? 자, 먹어봐야겠어. 짜잔. 대박. 대박이지? 진짜 맛있어. 원래 마시멜로가 이런 거인가? 맛있고. 진짜 맛있어. 왜 이렇게 웃겨? 비켜. 아, 진짜. 아, 약간 달고나. 이 탄 부분 달고나 나. 달아. 달지. 그냥 소시지 먹어야 돼. This time it's the perfect summer night. Those three words are spelled out in your eyes. 아, 뜨거워. 아, 씨, 못하겠어. 먹어야겠어. 맛있다. But before I go on, say something wrong.